khawng hi heuhau lai kei maw teh guai. Deihtakin a sa lai ding cihna hi. A nihna ah hong dom sang cin Topa min phat lai ni maw. Khut beng nei guai. Tua na sin thu sut leng maw, tua i niamsim thu thei khak lo sa lungmawlte i hi. Tung Pasian itna vangin ei dinkhua a hong vak tun a tate hi hang e. Phatna zaila lawm ding a kilawm sem gual tawh vanglian Topa min phat ni. Tua na sel lungmawlte tun a hong dom sang ta, Topa ei din hoihna e. Itna thu sang kei leng maw, bang i suak ding hiam? Topa itna lianin sang na e. Zu le va bang gam mual a vakvai a i om lai, itna in hong zong khia ta. Phatna zaila lawm kik. Phatna zaila lawm kik a kilawm sem gual tawh vanglian Topa min phat ni. Tua na sel lungmawlte tun a hong dong sang ta, Topa ei din hoihna e. Itna vang siamnate le sannate nei. Tua khempeuh i Topa vang ahi. Tua khempeuh i Topa vang ahi. Lamdangin thupina e lo banga hong khualna, Topa ei din hoihna e. Phatna zaila lawm kik. Phatna zaila lawm kik a kilawm sem gual tawh vanglian Topa min phat ni. Tua na sel lungmawlte. Tua na sel lungmawlte tun a hong dong sang ta, Topa ei din hoihna e. Phatna zaila lawm kik a kilawm sem gual tawh vanglian Topa min phat ni. Tua na sel lungmawlte tun a hong dong sang ta, Topa ei din hoihna e. Tua sisan cin i Topa min phat khawm lai ni maw. Tuni-in ah i Topa hong itna sisan in ah nang le kei adingin kicing a, mawh nei mi hih laitak nangawn in ah amah in ah nuntak tawntungna i ngah nadingin ah i Topa in ah ama sisan tawh nang le kei hong tankhia hi. I kisaktheihna tua sisan bek ahih manin ah, Topa ka kisaktheihna tua sisan hi, nangma sisan hi ci-in ah i Topa min phat khawm ding hi hang. Topa hong itna lian, itna lawm lo. lungsim hong buaisak thei, Topa tawh hong kigamlasak theite paikhia inla, i Topa tawh nang mahmah kihona na nei ngiat ta in. A tan hon bawl lamdang e, a hong itna. Tua sisan ahi. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Eima utdan a om i leng zel a, amah i heisan lai a hong itpa. Lampial san a i om zong hong it lai lai. Topa it bang itna dan a om lo e. Tua sisan ahi ka kisap theihna. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Mihingte itna bang aw. Mihingte itna bang aw a hong thuak a. I mawhna liamnate a damsak ta. Aw mite a hinna lui a hong luan a. A dawnte ding damna tui a hong hi ta. Tua sisan ahi. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Aw, tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Aw, Calvary. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Unamna nei ding hi a. Itna sangpen tawh kote nuntakna hong cing, hong kem, vana mangkung biak Topa Pasian, nangmah in a sun ni lo teng kithuahpih in, sepna bawlna khempeuh Topa nangman hong gualzawhpih in ah, tuni-in Topa nangmah bia thei dingin ah, nangmah in na tate hih zah nong kaihtuah manin Topa nangmah min kong phat hi. Tuni-in Topa gimpi tawlpi in ah, nangmah kiang hong zuan na tate khat ciat Topa tuni-in ah, amau kisapna bang tuni-in ah, lungnop tawldamna ahi zongin ah, khalam cidamna Topa hong piaksak ngiat lai ta in. Ka hun ka vaite khempeuh buaina nawngkaina om het lo a, nangman na Kha Siangtho tawh nong ompih ding uh tin Jesu min suangin nangmah mai-ah kong ki-ap kik uh hi, vana mangkung biakpa Pasian aw. Amen. Tun-in i hun khempeuh chairman-te tungah ap kik ni. Tuni mi tam, mi tam maw, tawm maw? Ken nge ngai lo, tawh hei bek lian mate. I biak Pasian hehpihna tawh a zan thumna, ni li ni, ni lina mate, tuni ni lina hi na. Hih bangin ah Topa in ah kikhop theihna thupha hong pia manin ah, a masa in ah i biak Pasian tungah lungdam ka ko nuam hi. Tua banah tuni hong pai mimal kim khat ciat tungah zong Topa in ah na lunggulhna uh teng pia ta hen la, hih thungaihnate hangin ah damna, khamuanna, a kha lam a kilang thakna zong ngahna hi ta hen ci-in ah hih lai panin ah kong gen nuam hi. Tuni i hunte Pai samsam ni inah la dawng thum om ding maw. Inah a khatna inah Sia Nau Mung sak, sak hen la, tua khit ciang inah Thang Thang maw, a kizomna sa hen la, tua khit ciang inah Sia Ta Lam cih dan na hi hen la, tua khit ciang inah i siapa hun zatna tawh zom to suak ding hi hang. Tua inah masa inah i siapa sam ni maw, la sa ding inah lungdam ei. Hello, hello. Pathian muanhuai zaw cih tawh Pasian min phatna nei khawm ni. Khuavel haksatna le lungkhamnate hong tuam ciang, Pathian muansang mihing muan baihlam zaw hi. Muh theih loh a hong vengtu le hon makaihtu Topa muansang, sum le pai le mihing muan baihlam zaw hi. Jesu a muang peuh lecin a manna haksatna thei, na buaina le lungkhamna taksap zong thei. Mihing muan sang hoih zaw hi, sum le pai sang manpha zaw. Topa muangin haksatna mei bang theng ding. Lawhsam a lungngai-in beidonna hong tuam ciang, Pathian muansang mihing muan baihlam zaw hi. Pathian hoihna lam en lo a, na puakgikna ngaihsut ciangin, lungkhamna le beidonna'n hon bawm hi zaw. Jesu a muang peuh lecin a manna haksatna thei, na buaina le lungkhamna taksap zong thei. Mihing muan sang hoih zaw hi, sum le pai sang manpha zaw. Topa muangin haksatna mei bang theng ding. Mihing muan in zong lungkhamna tawntung zel hi. Sum le pai-a kingakna hun sawt daih lo. Tungtawn suang Khrih, Khrih hondampa, a mite taisan ngei lo. Amah bel leng bangkim ah muanhuai zaw hi. Jesu a muang peuh lecin aman na haksatna thei, na buaina le lungkhamna taksa zong thei. Mihing muan sang hoih zaw hi. Sum le pai sang manpha zaw, Topa muang in haksatna mei bang theng ding. Jesu a muang peuh lecin aman na haksatna thei, na buaina le lungkhamna taksa zong thei. Mihing muan sang hoih zaw hi. Sum le pai sang manpha zaw, Topa muang in haksatna mei bang theng ding. Topa muang in haksatna mei bang theng ding. Le maw, siapa zong la siam peuhmah hi. Tangkap pi a pat a le la sa thei ken te ka ci ve, aw na luang mahmah maw. Lawmte pau le luang luai ciang taih ding bang lau dektak hi ngei. Lungdam ei, tun na Thangthang sam ni maw. Tua na, Siata lam hi ding a, tua zom ah, Lia Nuam bai maw, hehpihna tan king khal le, lungdam ei. Tuni kong sak ding uh hileh, Nomsinte cih tawh. A sawtna loin Topa Jesu hong pai ding. Misiang Lungdam. Lawm aw na ngaihsun ngei maw, Gumpa hong paina, singtung zumhuaina tawh a hong kithana, na tel dong na kan ngei hiam, hih zah hong thuakna. Calvary a hong sihna, ei ding mawhlawh hong tawina. Kum tul kum thena bei zong ngilh thei ding maw? Nang le kei tang ding singlamteh tung hong sihna thu nial zo ding maw? I mawhna a bei nangin mawh lopi hong sihna thu, kum tul kum thena bei zongin tua zah itna tel ding maw? Jesu nei hong tanna thu tel zo kei mah ni. I lawm hong suahna thu, hong hehnepna thu, i tel zo lo thu tampi Pasian bekin thei. Hong itna lamdang panin nuamin a min siang phat ni. Kum tul kum thena bei zong ngilh thei ding maw? Nang le kei tang ding singlamteh tung hong sihna thu nial zo ding maw? I mawhna a bei nangin mawh lopi hong sihna thu, kum tul kum thena bei zongin tua zah itna tel ding maw? Lawm aw na ngaihsun ngei maw, Gumpa hong paina, singtung zumhuaina tawh a hong kithana, na tel dong na kan ngei hiam, hih zah hong thuakna. Calvary a hong sihna, ei ding mawhlawh hong tawina. Kum tul kum thena bei zong ngilh thei ding maw? Nang le kei tang ding singlamteh tung hong sihna thu nial zo ding maw? I mawhna a bei nangin mawh lopi hong sihna thu, kum tul kum thena bei zongin tua zah itna tel ding maw? Jesu nei hong tanna thu tel zo kei mah ni. I lawm hong suahna thu, hong hehnepna thu, i tel zo lo thu tampi Pasian bekin thei. Hong itna lamdang panin nuamin a min siang phat ni. Kum tul kum thena bei zong ngilh thei ding maw? Nang le kei tang ding singlamteh tung hong sihna thu nial zo ding maw? I mawhna a bei nangin Paulap zong nawn ken cih tawh Topa min phatna nei ning. Ciangci ken bang hong piang ding, leitung zia na thei hi. Vanin zuat hun ding hong tung in, i Topan hong dawn ciang. Na min kihel lo, Topan hong thei lo, Paula na kihel diam. Hehpihna ni hong tan lai-in, paulap zong nawn ken. Ni hong tumin khua hong mial le mawlawm, na pai nang mu kei ni teh. Khuavak lai-in inn lam hong zuan meng in. Biakinn lam zuat ding lunggulh lo in om om lai ding maw? Michael ciangci ken hong hung leitung zia na thei hi. Vanin zuat hun ding hong tung in, i Topan hong dawn ciang. Na min kihel lo, Topa hong thei lo, Paula na kihel diam. Hehpihna ni hong tan lai-in, paulap zong nawn ken. Ni hong tumin khua hong mial le mawlawm, na pai nang mu kei ni teh. Khuavak lai-in inn lam hong zuan meng in. Khuavak lai-in inn lam hong zuan meng in. Lungdam. Hello, hello, hello. Hello, testing, hello. Hello, testing, hello. Hello, hello. Hun pha hong pia Topa tungah lungdam hang ei. Topa in a neihsa banah tu le tawntungin minthanna le pahtawina nei tawntung ta hen. Halleluiah. Tuni Hal Sabbath thulu i message ah he, Hal Sabbath, Sabbath bei le Sabbath kip. Zanin ah thukham bei le thukham kip ci mai ni. Thukham a lomin ah thukham bei le thukham kip cih gen hangin tuni pen Sabbath bei le Sabbath kip ci leuleu ni. i message mah lut to sawm i manin ah maw, ina Hal Sabbath a kici pen ci ni. Tua hi in cin, hong kikhawm mimal khempeuh Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam mahmah hang ei guai. Zan in ah hih puansilh cawng ngiat pak dih ni. Zan a pen siate nang vakpih in ah nuam mahmah in puan zong hih tuni a Sia Ta Lam le Sia Na Mung hong ding zelzel hi ve ua le guai. Meihsetna hiah hiang pai to pak sai vo. Puanthak neite kisial pak sai ni. Pawlpite tungah lungdamna maw. Ka deihdan tek uh ka tel uh le hih dan suak ei. Kua hoih na sa pen uh hiam ah. Deihdan tek hi maw kai ve. Sia Na Mung bang kilawm lua kisa a mai le a puan zawng kibang. Hi lian ahi ve. Sia Ta Lam a zong bel a zawng kibang ei. Kei zong ka zawng dan hi mah in te mate. Kilawm hong sa khempeuh, hong pia pawlpite le hong vaihawmpih pawlpite le hong leisak siate tung, ko i lungdamna hong lungdampih teng khut lamin bengin hong ziazia. Halleluiah. Lungdam mahmah i guai. Tua pen Pasian tungah zong i lungdamna ci ni. Sia Mung na na lungdamna gen dih ve le. Kei hong gensak mawk pen lem lo dih va, nang lungdamna nang gen dih o. Hello, hello. Khai le, nakpi takin lungdam. Hello, hello. Hello, hello. Ka lungdam diakna in ah bang hiam cih leh pawlpi siate makaite tungah ka lungdam diakna in ah hih puantung silhdan ka neih pen ka simsim tak ciangin ah a thumna hi ei, a thumna maw. Hi in ah Pasian na ka sepna kum tampi sungah kei i leizawh het loh hih puan hoih mahmah, lawngpen hoih mahmah hong guan ZAC pawlpi Topa in ah thupha a zahzah in ah hong thuk ta hen. Amen. Shalom. Kei zong tua tawh a khat veina hi. A suta ka neih lian maw. Kei pen nawngkai mahmah, a dang teng kituakin a kawng neu se. Bang hiam cih leh neu lai-a vaimim kihawphawp ahih cianga giltui pian in ah siapan buaipih peuhmah ei, sia a kawng bawlsak siapa tua zong lungdam mahmah ing. In ah Topan pawlpi mi khempeuh thupha hong buaksuk ta hen. Amen. Lungdam hang ei le, lungdam kohna ci nei maw tua. Mihing gen loh Pasian nangawn in ah lungdam kohna deih in, Topa Jesu in miphak 10 damsak in, khat bekbek in lungdam ko velval mawk ahih cianga kua teng na kan kik hi. Tua ahih manin tuni i lungdam kohna zong Pasian tungah zong lungdam kohna in Topa in hong sansak hen la, hih teng pan vai hong hawmsak siate, tua khit teh upa makaite, tua khit teh pawlpi mi buppi tunga lungdam kohna in zong hong sang un ci-in ah hong pulak ing ei. Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Kei zong coat suit pen pawlkhat nei in, hih dan lian a thak sitset a suit ka neih khatna cih mai dingin ci, letsong in ah maw. Nidang in ah bel hanciamciam in, a kigan khawng zong nei in, a kigan pen kisut thei lian lo ahi ve. In, hih dan lian a kisut ci ni. A kigan taktak pen thangpa bekin nei in teh a sut maw. Aman bel a phei tuam tawh bang tawh teng suk lel in ah, thangpa style ci ziau lel in, ama pen ama saih ci ni in ah, ei la tua dan taktak lem sam lo ahih cianga a sut lian pen ZAC te in ah hong guan hi uh teh ci-in ah lungdam hong ko phapha hi ing ei. Nitak sim in ah i subject ma in ah gupkhiatna tawh kisai tawmcik ta gen ni ve maw. Tuni bel gupkhiatna tawh kisai minute 5, minute 10 ci ni. Hih lam khawng zong nai om ahih teh hong en ning in ah, nai 10 le a paam kim cianga a man ding ci ni maw, i hun zat a buppi in ah. Tun pen nai 9 le cih hon khat kawk ta ahih ciang, nai 10 le cih a paam pawl cianga a man ding ci ni. Tua ding in ah, i subject lian, i sut lian ciang in ah, pawlkhat ei hih tenga kikhawmte nong theihsiam uh hanga, lai pana a ngai pawlkhat ta dinga nek hak, san hak thei ahih manin ah, gupkhiatna pen introduction in ah minute 5 maw, minute 10 maw cih ta masak den hi hang. Tua khit ciang Sabbath thu, thukham thu ci mai ni. Tuate i message sa siang sa nin vai ci ahi zongin en zom to hi hang. A hang in ah, thakhat in ah a tuate i gen pah cianga, ei pen a Topa Jesu sisan sanga tuate a thupi sak zaw, a Jesu hong gupkhiatna lungsim kitamzan lianga Gethsemane huana thu ngena, Lai Siangtho siamten tua Luka a lian 22 a neu 44 ah a thungetna bang pen khua-ul simal bangin tak a cih pen i khua-ul mawkmawk hi nawn lo in ah, a lungsim ah a thuak haksat luatna pen a khua-ul in ah a tak namte pen khua-ul in a kigen hangin ah, a lungsim thuakna simal bang a khua-ul ah a luang hi zaw hi, na na ci liang uh hi. Tua ciangah linglukhu a khuk ma-a a luang masa sisan na na cihsak liang uh ahi ve. Aina, linglukhu a khuk ciangin ah sisan mal pen tak ahi ve. Tua ma-a Gethsemane huanah a luang masa sisan na na cihsak uh hi. Bek tham lo a Topa Jesu nangawn in si dek lianga gentheihna tawh thu ngena simal bangin a luzang pan khua-ul tak hi ci citciat hi. Luka in maw, Mate sungah zong Gethsemane huanah thungetna om, ahi hang simal bangin a cih pen Luka i gen hi citciat ahi ve. Doctor Luke i gelhna ah. Tuaite tuni-ah i introduction ding pen sisan tawh kisai. Tua khit ciangin ah singlamteh ah Sabbath-te bei ta kici ci ci leng mate, tua a bei Sabbath le a om tawntung ding, ei Seven Day te a kia hi lo, vantung mi buppi in zong a na zat, hong piangsak Pa Pasian a zat, Topa Jesu in zong leitung hong vak lai-a zang bek tham lo, vanthak le leithak a zong zang ding a cih a kip tawntung kal Sabbath pen, tua pen tawh khum ding ci ni. A kip tawntung kal Sabbath i cih ciangin ah, hal Sabbath sungah Jubilee Sabbath zong om mate, tua khit ciangin ah pawi Sabbath tuamtuamte zong den ciang sut i ciah om ahi ve. Tua hi ciang singlamteh ah Sabbath-te bei ta, zana pen thukham bei ta hi kici ahih ciangah a bei thukham sut in, a bei ngei lo Pasian, Pasian ahih tan a kip ding, Pasian nangawn a uk. Ahih kei leh Pasian in ama piansak hi napi in amah le amah a ki-ukna a zia, Pasian i hihna thukham pen zanin ah gen hi ve maw? Tua le tuni in ah i gen nop in bang, Sabbath bei le Sabbath kip. Tua sungah Jubilee bang hangah bawl themcik hong hel lai ding maw? Tua lo a dangte pen pawi Sabbath lamtengah lutsak ding hanga, bek tham lo in ah tua a kal Sabbath a kip pen tawh khumto suak ding ci ni. Tua hileh mi khatpeuh tawh i kiho ciang ahi zongin, tun khangnote bang no na sem nai ve uh a, ei mi sung bangah ei pawl ahi lote zong tua na sem khawm ding ahih ciang uh a, hih tengah i a netchet lianpi pen bang uh hiam cihleh, ei a Seven Day te lampang panin ah, en pen ei a man lua liang khin ta ahih cianga, deihtaka bawlung kisui dan, boxing kitum dan bang hileng zo dikdek nuam mawk ahih cianga, tua tengah i a netchet ahi ve. Tua sangin ah a manna pen thudam taka lah ding na na hi zawn. Kei zong tua pen siam lo citciat ka hi ve. I telsiamna, deihtaka gal kido dana a vui a tang tawh, a tangpi tangneu tawh ci ni, kapsuk gawp nading hi pah nai lo in ah, a zia pen damtakin ah i genpih ding, tua pen nakpi takin ah kisam hi. Amau pawlkhatte a theihna uh a san mahmah hangin, hih ei thu tangkona lampang pan en ding hi leng pen tua lampangah thanem zel ahi ve uh a, pawlkhat i naseppihte. Tua hi ciang a ko gawp ding hi lo in ah, a man lak ding ka deihna mate. En pen khat veivei no a pen a man lo ahih ciangin gentehna in ah, tua dan, tua dan, tua dan hi in, ko a pen tua hi ci a, mi khat a pen ei thuman tawh kosak gawp nading hi lo in ah, lam man lah nadinga a gen hi zaw hi hang. Halleluiah. Tua pen i zat siam lai ding. Tua hileh khatvei kei lianpi teci pan pen ken lai pan na na ngai khinkhian ing ei. A laigelh siamah Nuam Neu i hong nusiat hiam khat a, amah pen laigelh siam gige in ah, article pawlkhat hong gelh in laibu bang hong bawl le hoih ding hiam mate. No zong sim kha ding, ken na mangngilh vet lo. Siamah Nuam Neu pen a siamah na hi ngei ahih cianga, Tahan ah effort ka bawl lai in ah, a hiah i kei lianpi, a pualam a sia ci ka cia, sia lianpi ka cih kha le, sia Kimpu ka cih kha le zong na theisiam un la, nidangte i sia vive dih uh ahih teh maw. Hiah i tang Kimpute hi ta leh, tua tengah a gelhna pen ka siamah nun pen thu hoihtaka ngaih ding le khentatna ka neih theih nadingin ah hoihtakin hong zol hi ci ahi ve. Tua siamah Nuam Neute unau pen mi setsan a siam ngiat hi ei, maitang phatna loin maw. Amah bek zong hi tuan lo, amau unau pen lungsim hoih, mi setsan siam ahih cianga, hih tenga thugenpa i genna zong thupi samin, No a kim a tua a tui kiphum dingte hopih, tuate hanga zong mi a kikhawn vat ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah i nasepna sai pan ahi zongin, nupa bang i hih leh zong ei nupa kikal pan ahi zongin, lawmta bang lawmta kikal pan ahi zongin, i kimaingapihnate tungtawn khat peuhpeuh pan hi leh pen, tu-in ah kei lianpi bang kei effort pan a tui in kiphum ahi zenzen hang, siama nuamniam limtaka na na hopihpih hi kei leh zong a khentat theih nai loh mel kithei lo. Um khin, nungakte bangin genteh leng, ngai bel ngai sam veng aw, ahi hang khentat thei nai keng cih zong om thei sam hi ven maw. Tua dan tawh na tuat leu cin, Seven Day bang mansa pian khin ta, ahi hang suah taktak ding pen khentat thei nai lo cih khawng zong om thei ahi ve. Tua leh i thupatna dia sisan zanna pen gupkhiatna cih a beisate ah tua a tom a gen hi ve. Tu-in ah a tamzaw in gentehna ei ate bang hi leh, ko pen sisan hang hi, sisan sim loh mawhna maisak thei om kei, no Sabbath-te in hong maisak thei kei, no thukhamte in hong maisak thei kei, Jesu sisan hi cih liuleu ahi ve. Tuate khat a gen leuleu leng, Jesu min hi, min. Jesu min manpha na la in i cih dan a mate, min tawh buai om leuleu ahih ciangin min zong introduction a gen lai ding. Min. Tua khit ciang upna, tua bel a beisa gen hi ve, upna um. A beisa na pawlkhat gen hang. Upna tawh a phisian om, min, min hanga gupna kingah a phisian om, sisan, sisan i hong maisak hi, sisan lampang a uangsakten pen tua a Sabbath-te, a thukhamte kul dihdih nawn kei cih lampanga sang uh ahih manin ah, upna tawh kisai bel a beisa teng ci phot ni in, tuni pen sisan. Tua khit teh min tawh kisai zong gen lai leng mate, min tuni hi lo maw, hun dang ciang. Tuate pen i thu kong honna hi. Ei Adventist-te i gupkhiatna sanna pen gupna bukim i cih zah khat in ah, kuakua in ah a zat ah phial zongin ah, ei a mimal in mi khat peuhpeuh sang i kisansakna hi lo, i kiliatsakna hi loin, i thupomzia pen amaute a sangin vuicing zaw mahmah ahihna pen en a veka pomkim i hih manin ah, gupna bucing kici ngam a, gospel thuman zong ci ngam hang a, bek tham loin ah, a tawntung lungdamna thu ci-a Topa Jesu in ah Mangmuhna tawh vantung mi thum thupha a tangko mah bangin ah i gengen pen tua hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Seven Day Adventist sate hi ta leng, tua nai lote hi ta leh sungah kong gen nop bulpi pen sisan. Seven Day Adventist-te in thukham khawng tangko ko ahih ciangin a hulpi Jesu sisan sungah a kidiah vet lo. Aina, a keucip bang dana i tuatkhak loh ding tua pen deih ka hi ve. Tua manin ah sisan tawh kisai pen mi san zahzah bek tham lo, mi san sanga cik zaw a sang lai hi ve en. Bang hang? Mite in ah biakbuk ah nasep laitaka sisan vai pen biakbuk ciangah mawhna maisa in, en tua sang a thuk zaw a mu hi cianga tua biakbuk pen hua singlamteh a Jesu sisan a kawk limcing, khanglui pau leng zeh thukham kici in, zeh tan lai-a pen sisan tawh biakpiakna kibawl cianga tua zeh a nih a ciangtan uh a bei masiah kilut thei lo ahi ve. Lut khuan om lo, hawh khuan om lo. Gentehna in ah Pastor Daniel ten inn ah biakna pian ah khanglui pau leng dawi thoih in voktuk li khat go. Tua tawh sisan biakpiakna a nei uh cianga lut nading khanglui pau kelkong kici in, kelkong ah sawl kikhai ahi ve. Tua tengah thukham ngeina dana kal khat bang ahih leh bangzahtak na kinai-a na kilawmtat hang, tua zeh a tan sung uh pen na hawh leh liau kha hi mawk na hi ve. Zeh thukham hun laitak hi leh kiliau ahi ve. Ka lawmte lele cia kihawh zial thei lo, tanglai hun ahi cia maw. Tua hi cianga tua sawl kibangpi pen na pai leh tua biakna a piak khempeuh na loh khik kul. Zeh thukham hi tua pen. Tua dana zeh tan thukham kici ahi ve. Tua biakbuka pen. Ahi hang pawlkhat in ah a gupkhiatna pen mu milmial in tel siang lo ahi cianga tua sisan hun lai-a pen tua si tawh mawhna a mai takpi sa uh ahi ve. Paul in Hebru Lai Siangtho sungah a hilh cian ciang bawng site, tuu site, keel site in maisak thei lo ahih manin a taktak sisan Jesu tung panin ah hong piakna tawh mai bek hi ci-in ah Hebru a lian 9-na sungah limtakah hong gen cian kik ahi ve. Tua manin ah amau biakbuk hun pen a biakbuk i Hun sungah biakpiakna tawh mawhna maidanin a sut laitakin, en tua pen limcing hi, zeh thukham hi, cih ciang ahih manin, hih biakpiakna tuamtuamte sungah gupna om loin Jesu sisan sung bekah om hi cih pen thuktakin ah a tangkote ahi hi. Topan telsiam nang pia ta hen. A thukzawkna om ahi ve tua ka genna sungah. Tembaw hun cia, hun khenna dispensation a ci uh. Tembaw hun, vunat hun, thukham hun, sisan tawh biakpiak hun. Tua khitteh ei hun pen Calvary pan hi in, hehpihna hun, kha hun cia a khen khempeuh uh pen en a tisei a a kithei hi. Biakbuk thu bang a gen ding hi leng, hih tengah dalna puana si kitheh, a hang a nam, bawng tapa taimang thu a gen ciang Topa Jesu in ah bawngno limci gosak ci leng, bawngno limci ahih leh bang munte ah kigo ahi na. Tua khit ciangin ah tuu ahih leh bang munah, keel ahih leh bang munah, hih tengah dalna puan kikhai a sik tukilhte nangawnin Jesu i singlamteh ah a khut kikilh ding lim lai hi cia sik tukilh khiatna nangawn a theite ahi ve. Halleluiah. I gen, i hun in a cin loh manah en i subject i sut ziauziau bek hi in, gupkhiatna taktak a sut ding hi leng, dalna puan i khiatna, vantungmi cherubte i khiatna, si kitheh i khiatna, dalna puanpi nungak siangtho sitset, tulai pau leng pasal tawh a kisawh nai lote bek i gat kizang ahi ve. Hih kikala dalna puan, tua pen bilvang li kineisakin, tua bilvangte pen Topa Jesu khut tegel le khe tegel a kivuhvang nang lim lai hi lai ahi ve. Tua ahih manin ah ka gen nopna ah, biakbuk sung nasepna ah Jesu a nak laigilsak mahmah, amau sutsak a cik zaw, a siang zaw a teltaka a mu sitset pawlpite hi hang ci-in ah, i upzia, a man luatzia kip mahmah hi ci-in ah kong tangko hi. Topan telsiam nang pia ngiat ta hen. Halleluiah. Bek tham loin ah sisan tawh kisai pen Topa Jesu hun ah paipak leng ci ni. Topa Jesu ngiat in nekkhawm a piak ciangin ah, Mate a lian 26 sungah ci ziau lel ni. Ne unla dawn un, hih in note mawhna hong maisak ka sisan ahi hi ci ngiat ahi ve. Tua ahih manin ah sisan khawng a awlmawh lo, gamtatna bekbek a hulsuan a, van gik puate ci-a hong kituat laitakin ah ei pen van zang mahmah hi hang. Bek tham loin Kolose a lian 1 a neu 14 le 20. Mate, Kolose a lian 1 a neu 14 le 20. Hilhcianna kithuah Lai Siangthote, Khupto pate, ama version-te le ZIV-te ah bangci gen hiam cih leh, vantung le leitung pen mawhna hangin a kikhenin kikhen. Germany khuapi hong kikhen cianga Berlin kulhpi in ah, Berlin khuapi pen kulhpi in ah dei in, kulhpi sah mahmah tawh ki-um in, hih lamah Germany veve, hih lamah Germany veve a om dan a, tua tawh i gentehna hi. Vantung le leitung a kikhensak mawhna khempeuh pen Jesu sisan in lem hi, sisan sungah gawm hi ci ngiat ahi ve. Tuate zong en sisan vai-ah i san luat hi. A diakdiakin Kolose a lian 1 a neu 20-na maw. Tua ahih manin sisan, tua ahih teh a thulu bulh dih leng bang hi ding? Mawhmaina sisan, kilemna sisan, lemtuah sisan cih ding ahi ve. Topa Jesu sisan pen sisan vai zong a tel mahmahte hi hang ci-in ah tua sisan tawh kisai hong gen beh nuam ing. Bek tham loin ah Peter sungah zong a gen ve. Peter masa a lian 2 a neu 24 pan sim leng, ama sisan hangin i mawhnate mai, i natnate dam, sisan vai a thei lo hi khang. Ahi hang tuate gen kha lo a, a Sabbath thu, a thukham thu i sut pah ciang amau ne zo lo, bang hang hiam cih leh amau ngaihsutna tuate kisam nawn lo, singlamteh kikilcip ta ahih manin ah, ko pen sisan hanga sianthona ngah, Sabbath hang hi lo cih lampang ahih manin ah, a Sabbath hang hi kei-in, a thukham hang hi kei ta leh, sianthona hong pia sisan pen Sabbath tang sisan, thukham zui sisan, thukham khatvei zong palsat lohna tawh hong tan sisan ahih manin, tua a gupna ngahna sisan uh pen bang pana hong luang sisan hiam cih a gen nuam ahih cianga sisan tawh a pan hi hang. Khat veivei ciangin a Jesu pen a kikal a khempeuh kheng ziau in ah a baih mahmah dan khat a i tangko hangin ah Jesu i cih sungah hong tankhia sisan sungah midik i tan nadingin ah Sabbath tang sisan hi, thukham zui sisan hi, sa siang sa nin vai-ah a pau bang lo sisan hi. Gupkhiatna khempeuh a kicin nadingin bang hanga sisan pen limtaka Lai Siangtho hong gen leuleu hiam cih leh vantungmi in sisan nei lo. Tua manin ah Job in ah vantungmi in hong tan thei lo hi a na cihcih pen tua. Tua leh Hebru a lian 1 a neu 7 ah vantungmite pianzia gen in, amau pen Pasian in huih ahih kei leh meikuang banga a bawl ci-in ah sex a nei lo, sisan a nei lo na hi mawk ahih manun, mawhna a lut laitakin Topa Jesu a Pa Pasian mai-ah gupkhiatna nasep nadingah nang le kei kisik man zong hi lo, a na ki-ap laitakin vantungmite in ko pai zaw le ung ci-a ngaihsutna nei hi ci-in ah Pasian kamtai nun gen a, ahi hangin vantungmite gupkhiat theih ahih lohna ah amau sisan nei lo. Sisan i manphatna tua hi. Vantungmite pen vantungmi, leitung mihingte i nuntak zia dana si kisam, a si bei cih dan vantungmite lakah om lo ahi ve. A si khang cih zong vantungmite om lo ding, bang hang, amau sisan nei lo ahi ciah maw. Tua ahih manin ah ka gen nopna tua zong a thupi khat ci ni. Ahi hang ka deihna pen sisan thugen i hih teh vantungmite in gupkhiatsate kem thei, cing thei hi bek a, sihna pana vantung tun nang a tat theih lohna in sisan in mawhna maisak. Hebru a lian 9 a neu 22. Hebru Lai Siangtho sungah sisan vai siampi nasep vai limtaka gen ahi ve. Tua manin ah nang le kei a dingin a si a bua Jesu hi mah hi. Man hi, halleluiah. Ahi zongin i theih dingah Jesu, Jesu i cihcih pen sungah a min i gen a, a sisan i gen a, a upna i gen zongin tua Jesu sungah i sanzawh nai loh tampi tak kisel in a om ahih manin tuate pen en a tangko khia hi hang. Jesu in khatvei beek thukham palsat lo. Jesu in khatvei beek Sabbath palsat lo. Jesu in khatvei beek sa nin ne ngei lo. A na kivakte zong an siang, meh siang tawh kivak ahi hang sa bel a nekna om ahi ve maw. Gentehna ngasa hankeu ne cih khawng ahi zongin tua vai bel tuni tua vai zong hi kei in a thu in ah ka gen nopna hi. Sa siang bek ne hi. An nin ne lo hi, sa nin ne lo hi i cih nopna hi. Tua ahih leh singlamteh a i up a pang kidawtna, a pang dawt pen bang tangthu siamte in ah Rom galkapte lakah Longinus a kicipa hi ci liang ahi ve. Johan a lian 19 a neu 34na ah Topa Jesu singlamteh a kikhai dingdiang pen teipi tawh a pang a dawt Topa min pen Longinus hi ci ngiat uh hi tangthu siamte in. Tua teng panin si le tui hong luangkhia hi ci a, si le tui nangawn pen Pa, Ta, Kha Siangtho sutna ah John in na zang kik ngiat hi. Pa, Tapa, Kha Siangtho i gen le zong tawmcik i hel le hel ding ci ni. I deihna bulpi ah a sih ding laitaka hong tatkhiatna a nunung penpen a pumpi tung pan hong piakkhiat pen sisan le hih i nuntakna sungah om tui, nuntakna sisan le nuntakna tui. Tua manin ah tui le kha tawh na suak un a cihcih pen ama hong kipiakkhiatna nuntakna teng a gennopna hi. Tua le tuni i gennopna bulpi introduction man nadingin ah en sisan um lua hanga mawhna mai nadingin van le lei a gawm kik kilemna sisan, mawhmaina sisan, a hang om lo itna sisan a siangtho. Tua pen sang lua hang. Amau zong tua sang ahih leh tua sisan in a gupkhiatna pen mawhna pana gum bek hi a, mawhna bawl nadinga gum hi lo ahih manin tua mawhna bawlna pan mawhna bawl nawn loh nadinga a samkhia, Babylon pana a samkhia, vantungmi thum thupuak tangkona a gen pen ei hi hang. Tua manin en i thu tangko ciangin a niam penpen hampheng pangin a sang penpen kumpi inn sung dongah vantungmi mah bangin leitung kualkhumin vanpi kantanin vantungmi in a tangko mah bangin gamsung gampua leitung phellang a phellang a phellang a tangko taleng i message kibang hi ngiat ahi ve. Thugen siam le siam lo pen thutuam, a thupuak pen kibang ngiat, tua pen ei i hamphatna hi. Gentehna in ah Lai Siangtho 1000 pana a man pawlpi kibang tamte tak pen thu a gente a message kibang lo thei. Ei Adventist te a pen i message kibang. Malaysia i gen a, USA i gen a, khuano khat ah i gen a, khuapi sangpi a gen a, kumpi bekbek mai-ah i gen zongin ah i thupuak kibang hi. Tua in i thupuak i everlasting, a tawntung gospel ahihna i a thupitna hi. Thupuak kibang, gospel khat sungah thupuak kibang a, lawng khat a pai, i gen siamzia kibang lo hi bekin a thupuak a goal kibang hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua pen ei i neihtuam, i manphatna le gospel man ahihna. Tua hi, tua bek mah everlasting gospel kici bek a, tua lo bel gospel tampi om lel ding. Paul nangawn in amau thupuakte pen gospel a cihpih mawkmawk hi a cih danin Galati a lian 1 a neu 6 pan 8 kikal a ci ngiat ahi ve. Amau a pen gospel a cihpih mawk ka hi hi, gospel taktak hi lo hi ci se ahi ve maw. I message ah paita ni le guai. I subject ah paita ni na. Sisan tawh kisai tua dan ci ni in, hal Sabbath tawh kisai in ah, Hosea lian 2 a neu 11 ah, tun pawlkhat in ah Sabbath pen nam nih nam thum cih bang om kei ci hi. Ahi zongin Lai Siangtho tawh sim ding i hih manin ah, tua Kolose a lian 2 a neu 6 a kibulphuhte bang hi leh, hihte pan mah a Paul in a na gelh hi. Ama lungdam theihna, a kum sim pawite, a kha sim pawite, a nipi sim pawite, a biak kikhop khempeuh ka beisak ding hi, ci-a ei Zolai a gelh ahi ve maw. Tua hi teh Kolose a lian 2 a neu 16 ah, na ngeina pawite uh, na tuate uh, na Sabbath ni tawh kisai pawite uh ka beisak hi a cih ciangah Sabbath bei ta hi kici ci leng maw. Hih limtakin na ciamteh unla, hih tengah ka siam kei zongin ah Manglai hong sim bualbual ning in ah, I will also cause all harmony to cast, hal feast day, hal new moons, and hal Sabbath, and all hal solemn feast. Hal Sabbath, dena i genna zong nipi sim pawi a cih munah ei Zolai a cianga King James pan maw. Kolose a lian 2 neu 16 tawh zom ta hang e. A kum hi leh bel hua Hosea pen BC 700 kim. Hih Paul a pen AD 50 pan 70 kikal, 70 huam kikal, 70 ma deuh a bel amah si hi in. A hiang tua kikal huam ci ni, 50 pan 70 kikal. A kum a a kihal pen kum 700 val kihal ahi ve. A hiang a thusut pen hua tengah pen a sut ahi ve. Tua ahih manin ah, hih Kolose sungah tua ahih manin an nek tui dawn biakna pawi dena tawh kibang, khadet pawi dena tawh kibang le hal Sabbath a cih tangin Sabbath ni tawh kisai-in kuamah in ngeina zuih ding bawl kei un, ci ahih cianga Sabbath bei ta hi, ci uh hi. Hih a tel nadingun Hosea a lian 2 a neu 11 limtaka a na etcian ding uh kisam hi. Amau hihte sim napi-in hihte i gen gentehna in ah Lai Siangtho a sandan uh pawlkhat ta dingin ah a kitukalh gawpna ah, khanglui lai-a biakpiakna, tuusi, kelsi, bawngsi kisam nawn lo, Jesu sisan hi ta hi cih pen sang thei lua, ei sang zong gen siam zaw phial uh hi. Ahi hang hih Sabbath beina munte cianga Lai Siangtho lui-ah tua cih pen hih tengah bei ci ahih teh hih pen pawi Sabbath hi ci nawn lo vetse uh ahi ve. Tua tengah buai maw. I telsiamna, hua biakbuk sungah tuusi, kelsi, bawngsite pen kul nawn loin Jesu sisan hun hi ta, hehpihna hun cih pen sang thei napi-in, Sabbath bei a cih pen hua tengah Judahte pawi Sabbath pen hi ci loin, kal Sabbath pen a bulh pong mawk uh ahi ve. Tua pen a Lai Siangtho ngiat ah bangci gen a le biakna pawi, khadet pawi ci mawk ahi ve. Nipi sim pawi a cih tanga Sabbath ni tawh kisai-in cih kammal hong zang ahi ve. Tua ahih leh hih pen a bei Sabbath hi ci-in ciamteh phot ni. Tua a bei pen bang teng hiam cih sut lai ding mate. Hih tengah i sut theih nadingin ah, hih tengah kong gual loh Jubilee Sabbath themkhat hong gen pak leng. Jubilee Sabbath i cih ciangin tun tampite in Jubilee bawl ngengngang ahi ve, pawl dangte in zong. A taktakin ah Jubilee i cih pen Sabbath ahi ve. Sabbath i cih pen tawlngakna hi in, tua kal Sabbath pen Pasian biakpiakna hi in, tua lo hihte pen pawi Sabbath. Lo khote bang ahih leh kho nawn loin hal Sabbath tang, pawi Sabbath tang uh ahi ve. Tua lakah hih ahi nai lo Jubilee Sabbath pen bang hileh kum 7te khatvei ta bawl, kum 7. Kum 1 pana kho to inah kum 6 hong cing. Tua kum 6 paninah Pasian lo khosak nawn lo inah kum 7na bup pen Jubilee Sabbath cin bang tan tang uh hiam cihleh kum 1 sung tang uh ahi ve. Ni khat hi lo maw, kum 1 sung tang. Tua pen Jubilee Sabbath kici. Tua khit ciangin tua a kisim to kum 1 pana kum 6, kum 7na Jubilee Sabbath pen 7 tawh miauh to leng kum 49 hong pha. Tua kum 49na ah kum 50 cin nang Jubilee pi bawl in tua pen Golden Jubilee i cih pen ahi ve. Tua le tua Jubilee bang hang bawlsak hiam cih themcik khat gen leng, Lai Siangtho in Jubilee Sabbath ci ngiat hi. Bang hang bawlsak hiam cihleh Jubilee cih pen ei minthanna, ei thugen siamna, ei boih, ei sumhauhnate i pawi hi loin, sala a matte uh khah nading pawi, leiba thangba a loh zo lo, ling keuhkeuh sa a, hua tenga mihaute mai-a sila a om, amau le amau a kitan zo vet nawn lo ding mite suahtaksakna, mawhna maisak, leiba maisak, leiba hanga a lak uh zanglote innte le mihing, leiba tanga mihing zong lau ahi ve. Mizawng migentheite suahtak nadinga Jubilee pawi Pasian a bawlsak hinah minthanna lah nang hi lo. Tua zong Jubilee Sabbath mah hi. Tulai-ah ei Jubilee bawl dan Lai Siangtho a om lo. Lai Siangtho gen Jubilee pen mawh maisakna Jubilee, leiba maisakna Jubilee, ling keuhkeuh sa a ui bang bawng banga a zat uh mite suahtaksakna ahih manin, a zawng mahmah khat, mi picing a suah nanga kipat thak theih nading deihsakna tawh Pasian gel Jubilee Sabbath hi. Jubilee ni hi lo ahih maninah kong tam gen lo din, tua cianga koih ni. Tua pen Sabbath-te lakah a lomgol mahmah khat. Tuate tua i sut ding pawi Sabbath khat. Tuate hih tengah i hel loh a nengneng om lai-in tuate kal Sabbath cih om lai ding hi. Tua ahih maninah Sabbath khawng a bei ta hi, thukham khawng a bei ta hi cih ziau pen a Sabbath namteng nangawn na thei takpi hia cih nop huai phial ahi ve maw? Tua hi teh Jubilee bang i bawl sawm takpi leh Lai Siangtho gen Jubilee taktak a hiam cih sittel huai phial cihna hi ve. Lai Siangtho in Jubilee a deihna pen Jubilee ni hi lo ahih ciang i gel lo themkhat hong behlap pak leng, tua lai pen tu sanga zong na uang zaw khin uh, Sodom le Gomorrah-te dan mah a, a hau vanglakin khuapi sunga mun nuam khempeuh, sanghuang, tu lai pau leng kumpi huang, mun nuam khempeuh amau a suaksakin amau vengah mizawngte tenkhuan pia lo hi zen ahi ve. Lai Siangtho om ahi ve. Teng kha lo, gal et kha bek hi mawk. Tua hi cianga u le nau hi phial taleng, gam khat mi khat sa khat hi phial taleng, a hau le a zawng nakpi taka kilamdang lua ahih manin tua teng khempeuh satzana, tu lai pau leng Pasian sungah, Jesu sisan sungah pum khat a suah theih nadinga singlamteh masa ahi ve Jubilee pen. Mizawngta dinga suahtakna a pia suak ahih cianga singlamteh limcing bel hi in, singlamteh masa cih phial dei ve, hotkhiatna masa, a zawngte kithakpat theih nading. Tua om kei leh a khangkhanga salte sal hi denden ding, Jubilee in khah, Jubilee in suaktasak hi bek ahi ve. Tua hi teh Jubilee Sabbath i cih, Jubilee pawi i cih khawng pen minthan lah nang na hi het lo ci pak ni. Tuate hal Sabbath i cih pen a lut leng, tua pen Jubilee Sabbath bel a tuam vilvel ci ni inah. Paisan pawi i theihsa hi teh ken hong tom gen ding maw? Sabbath nih vei bawl, nih vei cih cianga a kipat ni 14 ni-a tuugo, 15 ni Sabbath, hong pai 21 ni tuugo kik, 22 ni pawi bawl ahih cianga a pawi a khat Paisan pawi kici. Ahi hang a pawi bawl Sabbath pen nih vei zang ci ni maw? Gentehna inah Sialsawm pawi cin, a pawi min pen Sialsawm bek ahi ve. Ahi hang tua Sialsawm pen kal khat a zang om, ni thum a zang om, ni li a zang om i cih dan inah Paisan pawi hi-in a kipat le a khup ni kal khat sung bawl unah, a pat le a khup ni a nih vei Sabbath tang uh ahih cianga Paisan pawi khat om a, Sabbath nih vei kizang hi. Hih zong singlamteh a bei pen hi Ci pak ziau mai ni, a Lai Siangthote sim nawn lo ding. I hih ngah pak lo a hia le guai. Ngah e. A nihna ah, hih pen a pawi a nam nga hong pha dingin, a Sabbath te sagih pha ding mate. Khat ah nih kizang, khat ah khat kizang cih om ahih cianga, pawi nam nga hi dinga, Sabbath sagih vei a tan pen uh kum khat sungah maw. Jubilee Sabbath pen kum khat sungah hi loin, kum guk khit teh a kum sagihna. Tua a zat toto uh, sagih vei a tun cianga kum 49 hong hi in, a kum 50na pen nakpi taka dena ka gen dan inah piang ci lel ni. A nihna Pentecost pawi, an lak pawi i cihcih pen ahi ve. Pentecost bel a khiatna 50 cihna hi in, an lak pawi cinah gen uh a. Ei. Gen uh a, Sabbath khat vei bek zang. Dena a masa pen nih vei zang. Pentecost a khat vei bek zang uh a, Abib 15 pana simtoh 50 cinna ni-ah zang inah Judahte kha sim khai le Sivan kha sung inah bawl uh hi. Dena a masa pen Abib kha i cia maw? Hih cianginah Abib pana 50 cinna i cianga Sivan kha tawh kituak mate. A ban pai ni ei guai. Ka na lem pahpah kei vua, a dat khei tam maw? Nong etsak pak thei uh dia. Kikhin pakpak kei ve aw. Pengkul mut pawi. Pengkul mut pawi pen a thumna hi zong Sabbath khat vei zang inah Ethanim ahih kei leh Tisri ci inah, Ethanim a kicih leh BC hunah Judahte khasim zia. Tisri a cih leh AD hunah Judahte khasim zia. A kha kibang, BC le AD a kammal lo uh kibangsak lo ahih manunah a khasim zia themkhat tua kilamdang bek hi in maw? Tua hi in cin hih tengah pengkul mut pawi pen dotna om thei ahi ve. A bangcia tua pengkul mut dihdih mawk uh hiam, bang tawh kisai hiam? Dotna om thei maw? Bang hang pengkul mut pawi om mawk hiam? Cih khat om thei inah, pengkul mut pawi. Pengkul mut pawi pen Pasian inah Gamlak Vakna a lian 10na ah pengkul bawlzia ding nangawn gen ahi ve. Bawl unla, tua na pengkul uh pen ci, bangci bawl ding, bangci mut ding, a gindan ding nangawn hilh ahi ve. Tua a hilhna sungah bel mi kaikhawmna le tua banga gingsak ding, giahphual pan pusuahna le tua banga gingsak ding, pengkul mut pawi sung bang ahih leh bel gualzawhna lak uh ei cia maw? Gualzawhna lak cih ciangin bang hiam cih leh a gualzawhna uh pen Egypt pana Khanaan zuana a pai uh a, Egypt pana Khanaan a zuatna uh a Pasian in a kepna lungdamna a pi inah tua lungdamna hi phadeuh hi. Tua maninah pengkul mut pawi bawlsak hi cinah ciamteh mai ni maw? Tuate a banah siansuah pawi hih pen kum khatah khatvei hi inah, Ethanim kha ni 10 nin bawl uh a, kum khatah khatvei an kitang, mei kicih lo, an kihuan lo, Pasian mai-ah deihtaka ki-apa biakbuk ah siampite in siansuahpi ni-a deihtaka siangtho pen munah biakna a piak pen uh hi cinah ciamteh ni. Gentehna inah nang le ken nisim biakpiakna neito neito in kum khat hong cing ta. Tua kum khatah hih tengah a kithehtheh sisan khempeuh pen, hih tengah dalna puanpi a sisan kitheh khempeuh pen kum khatah khatvei siansuahpi bawl in a kihaltum ahi ve. A kihaltum khit teh hih dalna puan pen kisia kei ta leh kum khatah khatvei ta laih uh ahi cia maw? Kum khatah khatvei ta kilaih ahi ve. Tua siansuahpi hi-in pawlkhatte inah Sabbath ni an huan kei un, mei khusak kei un, an ne kei un ci-a hong gengen, hong ngawhngawh pen uh pawi Sabbath lakah siansuahpi ni-a an kuaman ne lo, naungek sente zong kipia lo, uhamte zong kipia lo a, ki-ap kha lam ki-apna pi a kinei pen hi cinah ciamteh ni. Buk pawi, hih zong nih vei bawl, tua ciah a ngana hi ve hih. A masa pen nih vei, a ngana nih vei bawl uh ahih cianga pawi nam nga, Sabbath ciang sagih kong cihcih pen tua maw? Hih buk pawi pen a Lai Siangtho limtak i et ciang na thupi mahmah maw kei guai. Bangci thupi hiam cih leh, Kanaan gam a luah uh ciangah Israel mite pen a hauhna uh kikim nawn lo mah ahi ve. Pasian in mukhual ahih ciangah a na sawl hi. Pawlkhatte in inn hoih pipi lam in ah, inn hoihpi sungah teng. Pawlkhat ciangah a mipih mah hi napi in zawng mahmah, inn hoih zong nei zo lo. Bukpawi ciangah kal khat sung pen a vek uh a buk sungah teng uh hi mawk hi. A thupit dan maw? Inn hoih sungah om tuam om lo. Nidanga bel gamlak khawng a pai-in buk lamin a teng uh hi in ah, Nehemiah in a puahphat cianga tua dan sen lah haksa ta ahih cianga, Jerusalem sia in Babylon pana kum 70 khitte ciah kik ci ni, a theih nop dingin. Kum 70te ciah in tua a ciah un ah a masa pen Zerubbabel le siampi Joshua makaihna tawh ciah. A nih veina pen Ezra te pawl makaihna tawh a loma ciah. A thum veina pen Nehemiah i cihcih, Lai Siangtho sungah Nehemiah pen i makaihna tawh ciah un. Tua Nehemiah i khit ciang hih bukpawi limtaka hong puahpha hi ve aman zong. Hih Nehemiah a lian 8 a neu 13 pan 16 ah kiciantaka om maw? Tua tengah bangci puah hiam cih leh, puah i cih teh Nehemiah te pawl pen amau mihau nam, kumpi nam hi in, ahi zongin kiniamkhiat mahmah hi ve. Mizawngte tawh kikim banga nungta. Tua ciangin ah gamlak taktaka pai ding pen lem nawn lo lo hiam? Inn tual khawng, biakinn tual khawng le inn khumzang khawngah gamlak pana olive kung ahi zongin, nisuhiang ahi zongin, singtehte la in ah buk lamsak un. Bukpawi a man masung tua tengah om uh hi. Tua pen i tel dingin a kipat ni-a gan go in, a zing cianga tua siansuahpi ni bel gan kigo lo, an kine lo, tua lo pawite ka cihna. A zing ciang Sabbath tang i cih pen ah buk sungah om hi pai ve. Tua dan a om to in ah, a pawipi khup nadinga khatvei bawl tawh teh Sabbath tang kik. Tua hi cianga Sabbath mah kici a cia pawi Sabbath, hal Sabbath a cih pen uh hi cianga tawlnga khawl ma ngaih ciang uh a Sabbath mah kici. Tua hi ciang hih i sut pen amau pawite kigen nuam lua hi loin, tua teng pen Lai Siangtho thakah Paul in gupkhiatna limcing vive ahih manin a kisam nawn lo hi a cih cianga, pawlkhatte in Lai Siangtho thak hunte Sabbath kisam nawn lo, Sabbath bei ta a ci ve, hong ci uh ahih ciang tua i tel nanga a gen hi ve. Amau pawi teng a thupi sak lua hi masa loin, Lai Siangtho thakah singlamteh ah Judahte ngeinate kikilhcip, Judahte thukhamte kikilhcip, Judahte i hal Sabbathte kikilhcip cia a kigengen a bei Sabbathte i theih nadinga i genna hi ve maw tua pen. A bukpawi thupitna tawmcik gen beh ning in ah, mihau pente zong buk sungah teng, mizawng pente zong buk sungah teng cih ciangin, inn hoih sungah om tuam om loin, Egypt pana Kanaan kikalah kum 40 sung pen ni a sat le thuak khawm, aina, gil a kial le kial khawm, dang a tak le tak khawm, a vek uh a kikim taka kum 40 sung a hau a zawng om lo. Tua a na lungsim puak bangmah uh pua unla, a haute zong kiphasak tuan loin, a zawngte zong nengniam tuan loin, a kikimin na lungsim uh nungta khawm un cih Pasian in deih ahih cianga bukpawi a bawlsak ahi ve. Kanaan gam a luah khit uh teh kikim nawn lo, a hau le a zawng om ta. Egypt pana sehnel gam kikal a phunphun uh hang a nuam pen suak ahi ve. A dinmun uh kikim maw? A limtuam ne om lo. Vamim a nek le vamim sa, mana a nek le mana, suangpi pan tuiphul a dawn le a vek uh a dawn khawm. A limtuam om lo. Tua bang dinmun dan lungsim pen nei suak un ci-a Pasian in deihsakna tak tawh Mosi kiang gen in bukpawi a bawlsak ahi ve. Bei ta i cih hang tua lungsim bel neih suaksuak ding zong hoih lel ahi ve maw? Zeh thukham le limcing ahih mana en i bawlpih loh hang gupna ta nang hi kei cih thu bek hi in, a taktaka ci leng Pasian i guat lungsim pen ei a dingin zong a etteh tak mahmah khat hi ci-in ah hong gen beh nuam ing ei. Tua ahih manin ah hih tengah khatkhatte ah 14 le 21 hong kici ding a ni maw? Tua a cite in pen gan gawh ni hi in, ken bel a Sabbath ni-a ka guan ahi ve. Tuni 14 ni pen Topa Jesu sih ni a gentehna, Abib kha 14 bang ahih leh tua ni tuuno gawh ni. a hal Sabbath tan ni pen 15, 21 pana sim, 14 pana sim to, 21na ah gan go kik, 22na a Sabbath tang. Tua hi cianga 14 le 15, 21 le 22 laibu gelhna ah a kibat kei leh a gan gawh ni le a Sabbath zat ni kilamdang bek hi ci-in ah tua hong pulak beh nuam pak ing ei. Judahte hal Sabbath tawh kisai in ah Sabbath pen kum khat in ah nam nga nei uh a sagih vei zang uh hi. Dena kong gensa pen hi ta hi ve. A pawi pen nam nga, a patna le a tawpnate nih vei tuak zang ahih ciangin ah sagih vei pha hi, cih hong hi ding maw. Tuate Lai Siangtho sungah hal Sabbath, Hosea lian 2 a neu 11 dena sim khin i ciang, hih pen singlamteh bei pen hi ci-in ah hong gen ing in. Hih Isaiah sung khawng ah zong hihte na gen ci ziau ni, paisan semsem ni in. Hih Galati, hih sungah tawmcik khat hong gen beh nuam ing ei. Galati a lian 4 a neu 4na le a neu 10na ah, na ngeina pawite uh, na khadet pawite uh, na kumsim pawite uh na ci leuleu ahi ve. Tua manin pawlkhat in hih mun manin ah pawi tawh kisai, ni le kha tawh kisai pen paulap in na zang thei uh mate. Tuate a banah eite paisan tuuno Khrist kigo khin ta hi, hih bel ka tomlak hi. A Lai Siangtho bel sau pian maw. Korin masa a lian 5 a neu 7. Tua manin ah paisan pawite a kipan tua a pawi tuamtuam ngeina a cihte pen bei hi a cih ciangah pawlkhat in Lai Siangtho lui khempeuh a lom a tanga bei dana tuat leuleu hi. Tua hi mawk leh Lai Siangtho lui khempeuh bei hi leh Solomon gen ciang zong gen loh ding ahi ve. Solomon gen a tamzaw pawl dangte bang Piancil le Malakhi kikal vive hi zaw hi ve a gen uh. A thute a beisak nop uh hang. Tua ahih manin ah Korin masa a lian 5 a neu 7na ah eite paisan tuuno pen Khrist hi ci ngeu ta ahih manin ah kician mahmah ci lel ni maw. Zehte pawite bei hi ci lel ni a tel nop dingin. Tua ciang hih tengah Kolose a lian 2 a neu 14 le 16 cingin, 14na pen na mawhna khialhnate uh a kiciaptehna, mawhna khialhna kiciaptehna khempeuh pen singlamteh ah Topa Jesu a sihteh kikilhcip hi ci-in, 16na pen dena ka simsa pawi tuamtuamte le Sabbath ni tawh kisai-in zuih ding ngaihsun nawn kei un ci ahih ciang pawlkhat in Sabbath bei ta hi ci ahi ve. Tua a bei pen Lai Siangtho in Judahte ngeina Sabbath, amau bawl, pawi bawlna Sabbathte hi ci-in ah ciaptehsak photphot mai ni a tel nop dingin. Hihte khempeuh pen hih Amos a lian 8 a neu 5 tawm hong gen beh ning ei. A pia sunga hih leuleu pen pawlkhat in bangci gen hiam cih leh, Sabbath amau bangci hiam cih leh, sai i hon theih nading, aina, sum i zon theih nadingin Sabbath ni cik ciang bei ding hiam ci citciat ahi ve. Sabbath ni cik ciang bei ding hiam a cih cianga Sabbath bei ding pen Judahte in zong theikhol hi, kamsatna omkhol hi, ci dih mawk uh hi. A taktakah hih muna pen limtak sim leng nitak pana nitak kik donga Sabbath pen hi ziau in, tua kikal a beite Sabbath bei ta, khualzin thei ta, sum thalawh thei ta. Tua a gen pen a Sabbath ah a bei a beimang kiuhkeuh mihing khat a sih dana Sabbath pen sum si dana a sicip ding dan sa mawk uh ei ve. I telsiamna, Sabbath pen sum si dana a si ding genkholhna hi loin, ni khat sungah, tun gentehna Friday nite Sabbath hong tung dingin ei Sabbath ni kikhawm ding hi ve. Ni hong tum dingin Sunday hong kipan ding cia Sabbath bei ta ahi ve mate. Tua Sabbath bei ta a cih pen hi, Amos a lian 8 a neu 5 pen maw. I sumbukte i hon theih nading, aina, i sum zon theih nadingin cik ciang Sabbath bei ding hiam na na ci a, tua dana paulap a kizon leh i telsiam nading ka cihna hi. Hih pen Topa Jesu a sih ciangin ah Good Friday ni a si a, a nu Mary le nupite in Sabbath ni hoihtakin zang hi a cihna mun pen hi. Judahte kal Sabbath zat dan tawh kisai kibuai ahi ve. Hih zong tawmcik hong gen beh ning maw. Kal Sabbath cihteh, dena kong gen teng pen limcing Judahte ngeina Sabbath teng hi in, singlamteh bei ta hi ci-in ah laibu sim bang hi leng, amah tawh kisai pen man phot, amah section pen a khawk pen man phot ci ni. Tua kong gen kik ding ciangah kal Sabbath khawk khat a kipan thak kik gawm lo ding. Judah-te na hih munah bangci neih hiam cih leh, amau Sabbath tawh kisai thukhen zia ding komau thukham ka nei uh hi, ci citciat ahi ve. Komau in thukham ka nei uh hi ci. I tel theih ding khat in hong gen behpak leng, Lai Siangtho sungah Sabbath zat zia ding ci-a a kiguang lo amau guantawm, tua tawh Topa Jesu singlamteh a khailupna Judah-te i thukham pen hi, hih Lai Siangtho teng maw. Tua tengah bang om hiam cih leh Nicodemus i kammal khat thupi mahmah. Johan a lian 7 a neu 51 ah bang gen hiam cih leh, Topa Jesu nakpi taka mawhsak uh ahih cianga, Nicodemus pen zana Jesu tawh na kimu sim khin ahih cianga, sunglam kikhelna na ngah ta hi ve. Tulai pau leh amah pen na piangthak khinkhian, a pianthakna kilang leh lah Sanhedrin pan kihawlkhia ding, Judah-te siapa hihna pan kihawlkhia ding mawk ahih cianga, amah la gen ngam lo, a sunglam bel piangthak ta ci ni. Tua laitakin ah Jesu a mawhsak uh teh aman bang dan a dawng hiam cih leh, a gamtatna kan masa lo, tulai pau leng hoih taka lihla masa lopi in ah thu i khen ding pen i Judah thukham in phal lo hi, ci citciat ahi ve. Tua ciamteh phot ni maw. Kal Sabbath Jesu ten mangbu vui khawng zut in a mawhsakna uh a tuamtuamte a paita ding hi ve. Tua i theih nadingin, tuate a lian 19, Johan a lian 19 a neu 7na ah, amah a kithah theih nading thukham ka nei uh hi, ci mawk ahi ve. Topa Jesu kithah theih nading thukham nei. Tua leh i ciapteh ding khat ah, thukham 10 ahi lo, Lai Siangtho ahi lo thukham nei uh hi. Ei pau bang hi leh pawlpi bylaw nei uh hi, cih dan ciang khat i lungsim ah koih thei ta ci ni. A ban a pai ni in ah, tua a thukham uh hi a sut leuleu ding ta hi ve. Sawltak a lian 1 a neu 12 ZIV te le hilhciannate ah Sabbath khat paitan ci-in tailang ci-a kigelh ahi ve. Sabbath khat paitan cih pen Judah ten ngeina nei. Gentehna in ah Sabbath khat tua tanval a pai leh suang tawh deng lum ding ci hi ta hi ve. Dena kong cih masakna bang a leh, ko tua bang dante thukhen nangin thukham nei ung ci ci leng, tua a thukham ah a pohmah tua zahna tua cih dan a gen ding leng, Sabbath vai bang ahih leh Sabbath ni paikhuan pen tailang bek pia. Ei bang leng kingah lo ding ahi ve. Mawtaw tawh nai banga pai hi cianga tai tampi a tai sawm lo mah pha ding ahi ve, Sabbath ni i pai pen. Amau a dan bang leh pen tailang bek phal. Sawltak a lian 1 a neu 12, ZIV te hilhcianna kithuah Lai Siangthote ah maw. Mate a lian 12 a neu 1 pan 8 kikal ah bang om leuleu hiam cih leh, mangbuh vui zutna. Nungzuite mangbuh vui zutna om leuleu hi. Tua tengah bang om leuleu hiam cih leh, amau a mawhsakte in nungzuite in mangbuh vui a zut pen Sabbath palsat hi ci uh ahi ve. A hang bang den in a kong gen ve. Tua dana mawhsak nang amau thukham Sabbath tawh kisai bawl tawmtawm. Tua leh mi hong telkhialna bang, no Sabbath tangten Sabbath ni tua bangin zang ve uh a ci-a hong kimuh dan pen Farisaite hong kisa ahi ve. Ei bel Farisaite Sabbath zat dan hi lian loin Jesu a dan ahi ve. Sabbath ni zong gospel kipai thei. I ziau lel. Zangkong pan bang i gam a hoih hileh, hun zang dia vanleng tawh leng dingin hih tengah hun hong zang dingin, device a mante ciah kik ding kingah lel ahi ve. Tailang cih bang hi tentan se lo. Topa Jesu a dan ahi ve. Ei Sabbath zat dan, Farisai ta dan hi lo. Tua zong i ciapteh ding khat ci ni mate. Tuate Johan a lian 9 a neu 14na ah Jesu in pianpih mittaw khat Sabbath ni a damsak ahi ve. Sabbath ni a cin a damsak nangawn phal lo tangial ahi ve. Nidanga Farisaite in bang hang? Tua pen kal Sabbath hi leuleu. Dena pen singlamteh bei hal Sabbath. Kal Sabbath hi in a zat dan ahi ve i gen. Amau Sabbath tawh kisai zat dan ding bawltawm, bawltawm uh ahih cianga thukhun beh laplap tua pen ei theih dingin a Talmud bu sungte ah om ding ahi ve. Judate i biakna laibu maw, Talmud sungte ah om ding ahi ve. Tua leh en Sabbath ni cina dam ding i phal dia, i phal kei leh thu nget loh ding ahi ve. Topa Pasian aw, hua tengah ka pawlpi mi cina pen thongkia pen a suahtak nang, tua gam tua gama haksatna tuakte cia thu i ngetsakte bang pen nget loh ding hi mawk ahi ve. Sabbath ni a ci dam kha leh cidamna zong mawhna hi mawk ahih ciang, Farisai ta le ei a kituak lo ci a gen nuam kai maw? Sabbath ni a cinadam mawhna hi a ci hi lo. Nidang lai Farisaite Sabbath tandan le ei a kibang lo. Tua ahih cianga i telsiam nading, a taktaka Sabbath ni cina khat a dam ding phal lo i hih leh Sabbath ni Pasian biak kul lo, thu nget kul lo ahi ve. Ei pen Farisaite dan hi lo, a Sabbath ni kibang, i zat dan kibang lo hong suak ahi ve, a telnop dingin. Sabbath ni cina khempeuh damsak thei leng Jesu nuam mahmah ding ahi ve. Hih tengah a man dekdek hi ta lel maw? A man dekdek hi ta lel. Johan a lian 7 a neu 51na Sanhedrinte lakah Nicodemus in i thukham cih dena kong gensa pen na na zang. Tua khit cianginah Johan a lian 19 a neu 7na ZIV ah Jew-te in kote in thukham ka nei uh hi ci hi. Aina, kote in thukham ka nei uh hi, a kithah theih nang thukham ka nei uh hi ci ahih teh, Jesu thu a khenna uh thukham pen Kha Siangtho pan hi lo, Lai Siangtho pan hi lo, bawltawm pawlpi thukhun pan cih pen kilang mahmah hi ve. A Lai Siangtho sim leng, amah a kithah theih nang kote in thukham nei ung ci. Paul hun ciang bang om leuleu hiam cih leh, Sawltak a lian 24 a neu 6 ah Jesu hun manta van kah khin. Kum tampi pai Paul piangthak kiman ci ziau ni. Paul hun i gente i zop hang kum tampipi kihal ahi ve. Paul hun hong tun teh, komau thukham tawh kizui-in thu ka khen ding uh hi ci mawk ahi ve. Sawltak 24:6 ah Paul hun ciang zong Lai Siangtho bangin thu ka khen ding uh ci loin, ko thukham bangin thu khen nung ci-in Rom uliante kiangah Judah-te in ngen ahi ve. A thunei taktak bel Rom uliante, tuate i khutnuai a thunei pen Sanhedrin siampi phuaih, Farisai phuaih, Farisaite i zumpite ci ni. Ahi hang tuate tungah kumpi thuneihna pen Rom-te in nei. Rom-te nuai-ah ukna mangpi Pilat cih dan, Herod cih dante om. Tua Pilatte, Herodte tung pekah Caesar, Rom kumpipa om ci ni, a telnop pak dingin. Tua teng khempeuh in tawh kizom a nasem pen Sanhedrin, Judah uliante. Tuate in hih tengah kumpi thuneite kiang, ko thukham bangin ama tungah thu hong khensak un ci ciangah amau thukham nei hi. Tua amau thukham pen ei Seven Day-te doctrine hi zenzen lo hi. Pawlkhatte Lai Siangtho sang va kaih in, tua Judah thukham teng Judaism tai phial zongin, hua tengah Sanhedrin tai zong, hua tangtawng lai-a deih auhpi a kimakaihna teng va sinin Seven Day ta hong bulh ciangah Seven Day-te pen a deih auh lua ta dana hong koih uh hi. Ahi hang limtak maitang kituan kiho leng amau laisin zia deih auh hi zaw ahi ve. Ahi na, bang hang, tu laitaka mi upzia le kalsuanzia le Lai Siangtho pomzia thei lo pi-a hih mun pana Seven Day-te updan tua dan hin khalh hi, khalh. Gal gensak. Tuate khawng zong man lo hi. Tua dan siate zong tunah hong tawm mahmah ta maw, nidangin tua dan khawng om zanzan hi. Ei lampang pan zong tawmtawm debate om zel ahih maninah pawlkhat zong pilvang ta. Jesu upna lah amau sang cik zaw hang ahi na. Thukham vai-ah lah amau sangin tel zaw hang ci mai ni. Lai Siangtho simzia khiatzia ah zong ei a pen leitung bupah level nei mahmah hong suak hi. Thukhup nading hi ta ei. Hih teng gen dingin tuni tak man ding. Judahte Talmud bu sungah pawlkhatte nah Seven Day-te a kimuhkhial nadinga tentan a na piakpiaknate lak uah themcik i lak hi ei maw? Sabbath ni sam hiat lo. Sabbath ni na sam na hiat le mawhna hi ta ngial ahi ve. Ei pen i sam hiat lua kisa hiat phapha. Khatna, nihna, limlang ma na ki-en lo ka laisai. Ki-en lua kisa mai phiat pha, ki-en pha nuam hi lai ve hang. Thumna, mei cih lo, an huan lo. Lina ci ziau ne, lampai ding ciang kiciangtan. Khat hong gen beh leng, hih tengah ka guan lo. Leilaka cilsiat zong mawhna ci uh. Leilaka cilsia leng leivui tang ahi ve. Ei Seven Day te tua bang thukham a kinei vet lo hi. Pawlkhat in hihte tawh Seven Day te hih dan hi in ci mawkin mi lipkhap ding a, hong muhkhial nading uh a tentan khawng kigen uh ahi ve. Cil bang a siat uh te hihte in bel a sit ngelte in cil a siat ciang a khut sungah siat, a ip sungah guang ahi ve. Cil a ip sungah pua maw? Sabbath ni ahi maw ka gen? Sabbath ni leivui tang kha ding ahih manin ci hi mawk ahi ve. Theipum sanga gikzaw, aktui sanga gikzaw tawi lo, Lai Siangtho labu tawi khuan om lo ding cihna i pai ve. Tua ni sum zong lo, sum zang lo. Sabbath ni sum zong lo, sum zang lo. Hih bel kibang pianpian phial ahi hang, amau a cikzaw. Tulai bang dan hi leh, tua lai bel phone om nai lo maw? Phone zang lo. Sabbath ni a leh phone kai lo, phone call lo. Tampi tak om lai mate. Tua ahih manin ah Judahte zatzia, a kal Sabbath bel kibang, i Sabbath ni pen kibang, a zatzia kibang lo ahi ve. Dena singlamteh bei i cih teng pen pawl dangte in hong muh teh singlamteh a bei khinpi sumsi tawh kibang, a kimanna om nawn lo khat a zangzang dana hong tuat uh pen a man lohna le tua a man kal Sabbath pen i zatna ah ei zat dan lo, hua tengah Farisaite zat dan ei dana hong bulh, tua a phisian hi ve maw? Ei a dana a bulh uh. En bel Sabbath ni cina dam nading, thongkia ta ding thu ngetsak thei lua, tai tampipi pai thei lel, Sabbath ni maiphiat lua kisa, hoihtaka kipuah ding a gen zaw bek tham lo, amau lai hi le bangci, Sabbath ni na mit a nin tangkha in, nin tukha le lakkhiat khuan om lo, Sabbath bei dong ngak ding, na mit a nin tu pen na hum kul ding ahi ve. Farisaite thukhun. Tua manin Topa Jesu in cina damsaka phekhual pua ciahte khawng pen na mawhsak mahmah in, mat ding, thah ding, hen dinga zongsuk zongto ahi ve. Tua ahih manin a tuna Lai Siangtho sungah Sabbath zat dan Jesu a le Farisaite Sabbath ni a mawhna zonzia, Sabbath tang tuaktuak mi hong gen dan tawh i telsiam ding, hong kisam mahmah ding suak phot hi. Bek tham lo in ah Sabbath ni mit a nin tu lakhia lo liang, aina lam cil leivui laka sia ngam lo cihte a kipan cina khat i dam ding nangawn phal lo liang cihte pawl, Sabbath thupha, Sabbath shalom hi het lo ahi ve. Happy Sabbath i cihcihte tawh kilehbulh mahmah ahi ve. Sabbath i nopsak nading kim lai pen Topa Jesu in note in van gik na kisuan phapha uh hi a cihcih pen tua hi. Tua ahih manin ah hal Sabbath teng singlamteh ah bei mah hi. Sabbath te singlamteh Jesu khit teh kisam nawn kei hong ci uh leh Judahte ngeina Sabbath teng kisam nawn lo mah hi. Tua i dawn theih ding. Tua khit ciang Sabbath ni tua dan tua dan a kizang ding hi lo maw hong ci uh leh tuate pen Judaism te khawng, Farisaite khawng in zang mah hi cih ding hi. Thukhum nadingin hih Sanhedrin kipawlna tawh kisai pen Topa Jesu khasiasak lawlawmlawm ahih manun ah AD 70 kuma Rom galkap mangpa Titus in Jerusalem a simin Sanhedrin kipawlna zong susia hi. Tua khit leitung tangthu ah Sanhedrin om nawn lo. Ahi hang a min dang khat tawh bel sem hi ci-in ah lai tangthu kanten bel gen a, ahi hangin Jesu i sih khit a hih biakinnpi pen suang khat le suang khat hong kiciang nawn lo ding a cih pen biakinn bek hi lo. Biakinn a thu kineisak teng khempeuh zong suang khat le khat banga kiciang khawm dimdiam Sanhedrin zum teng kisia. A zum taktak uh bel Alexandria khua a a koih uh, Jerusalem ah zong tua bangmah a thunei mahmah lai, library le lai a let ding uh ciang, gentehna in ah Piancil pana Malakhi kikal Hebru Lai Siangtho teng bang pen amau Alexandria pana Sanhedrin te in Greek tawh gelhin Septuagint version hong kici ci leng, tuate pawl Alexandria pan a sep uh ahi ve. Tuate hi taleh Jerusalem ah te hi taleh a zum khempeuh uh Rom ten ah a suksiatsak ahi ve. Bek tham lo in ah Babylon panin ah Khanan hong zuat uh cianga Babylon a kizang tangzat kumpi kamzat pen Topa Jesu huna Latin Rom pau ahih mah banga hua lai-ah pen Aramaic ahih cianga Ezra ten Lai Siangtho hilh ciang, lai siampa cia thukham a hilh cian kikkikna uh pen khangthakte Babylon a suak cilte pen Jerusalem a ciah kik ciangah kum 70 pha ta hi ve. Babylon a naungekte pen Jerusalem tunte kum 70 bang pha ta hi ciangah khangham mahmahte bek Hebia pau siam in, khangnote pen in Aramaic bek zang ahih ciangah Daniel Lai Siangtho nangawn pen a lian 1 pan a lian 2 a neu 3 ciang pen Hebia lai, a lian 2 a neu 4 pan paito suakin a lian 7 bup tuipi pana sapi teng paikhia cia i sut, sapi thu i sut cia i gen khempeuh dong pen Aramaic tawh gelh. A lian 8 pan a lian 12 kikal Hebia tawh gelh kik ahih ciangah Daniel Lai Siangtho pen a lang Hebia, a lang Aramaic ahi ve. Bek tham loin tua daninah amau khangnote tel ding hong deih uh cianga mipilten Aramaic tawh hong tei uh teh tua pen Targum cinah Aramaic Lai Siangtho hong suak ve, tu lai pau le. Targum Lai Siangtho. Tua Aramaic le Hebia pana a cik thei pen dinga hong tei uh Greek lai pen Septuagint, ahih kei leh L le X nih kigawm, LXX version a ci uh. Amau mipil teng min tam pah a, a na phuah pen uh. Tua hi ciah Lai Siangtho lui sungah Hebia, Aramaic, Greek kiciamtaka a om suak ding ahi ve maw? Tua dana ka gennopna ah a khangkhanga a paito mipil gui teng pen in Messiah a san lo uh teh Sabbath khawng thupi sak nuam se lua, thukham lamah pang se lua, Sabbath lamah pang se lua a, a Sabbath neipa bang go lum kha liang, sang zo lo liangah hong om uh teh amau kipawlna phualpi le kipawlna ngiat organization pi pen Roman kumpi zanga Pasian susia ahi ve. Tu laitak crusade i cih pen AD 1000 kim pana hong kipan ci leng, AD 1200 kima kipan Jerusalem a Solomon biakinnpi suang khat le khat kiciang lo ding cia Topa Jesu genkholhna pen kiciang lo bek loin tu dong lukhuhte khut sungah tungin Judah ten gal et kha bek ahi ve. Biakna piaknopte pai in kulh pualam pana biakna pia uh ahi ve. A sungah lut kha lo, biakna pia kha lo. Topa Jesu i samsiatte pen a thu dangdang bel gen leng tam luan cin. Bangzah tak khuk kitam lianga thu a nget uh hang a kidawng nawn lo nam om mawk ahi ve. A hun om lai mah Pasian i zon ding. Pasian in sawl dana hong nungngat taktak leh baih tuak lo. Tua mana crusade effort a bawlbawl hi ve. Jerusalem bang i va pai kei hanga Solomon biakinn a om nawn dih lo. I lawmte a na om velval ding. Solomon in Pasian huhna tawh biakinn khat lama hoih mahmah a, thukham singkuang rizai tawh thuciam biakbuk kici hi. Thukham zui lo Pasian simmawhna tuamtuam kamsangte simmawhna, Pasian thupuakte awlmawh lo nang tam ciang kisusia in Babylon a sal hong tang uh a, kum 70 khit hong ciah kik uh ciang khatvei kilam kikin tua pen Zerubbabel i lam pen kici-in Zekhariah a lian 4 a neu 6na ah galkap tam neihna hang hi lo, nangma vangliatna hang zong hi lo, keima tung pan na ngah kha tha bek tawh na zo ding a kicih kamciam kipiapia pen tua biakinn pen Solomon a pen munah a kilam kik biakinn lam pen hi a, Pasian nakpi tak tha pia in kamsang dingin Haggai te zangin, Zekhariah te zangin, kamsang tuamtuamte zong zang hi. Siampi zong Zadok gui paninah siampi Joshua zanga Mosi tawh kithuah Joshua pen hi dih zenzen lo hi. A khang zong kibang lo. Tua Joshua pen Joseph suan hi-in Levi suan hi lo, siampi nam zong hi lo. Mosi zalaih Joshua pen a tuam. Biakinn kilam laitaka siampi pen Zadok gui pan hi ngiat hi. Ezra tawh gui kibang hi. Tua le tua biakinn pen bang hun teng kisia leuleu. Tua biakinn ah tangthu kan gen beh lai ning ei guai, sau na sa zongin. Daniel a lian 8 a neu 23, 24na te ah hehmel a pua kumpi gilo a cih sapi gilo pen Antiochus Epiphanes hi ci-in ah laisiamten gen uh a, amah hong khanteh tua Zerubbabel te lam biakinnpi pen ninsak in ah BC 167 December 25 ni-in vok le sanin tawh biakna pia-in Judahte simmawh in Zerubbabel lam biakinnpi pen a tua ka gen. Deihtak ang ninsak ciangin Mekhabi i makaihna tawh amau bawng tengin deihtak antang thu ngenin thagum tawh hong do uh ciangin kum 2 khitte zo uh a, BC 167 a kininsak pen 165 December 25 ni lianin siansuah kik uh hi, ci-in ah tangthu a om hi. Bang hanga tua biakinnte gen ka hiam cih leh, thukham a kizuih nawn loh, Pasian sawlna a kiman nawn loh ciang pawlpi ah buaina om, pawlpi sungah kha lam kiamsuk bek tham lo, biakinn nangawn tanzah dongin ah na na om thei uh a, antang in ah hong kipuahphat kik uh ciang, tua Syria kumpi gilo Greek gam a luahsuk Syria kumpi gilo pa Antiochus Epiphanes khut sung pan hong ngah kik uh ciangin, deihtakin tuaten pawlpi sung le Judah minam cine gui hong puahpha in tawlkhat sung hong kimang. Ahi hangin BC 93 kum cianga Rome-te ukna nak lang pan lo ahih cianga Rome kumpi Pompey in tua teng siansuah mawk ahih manin ah Rome khut sung hong tung kik in, bek tham lo in ah Jerusalem ah Rome-te ukna Jerusalem ah koih nawn lo in, Italy galkap bu bawk thumpa omna, Cornelius omna Caesarea pan gal uksak hi ci-in tangthu siamten gelh ahi ve. Kumpi nangawn pen amau kiangah Judah kumpi nangawn kitusak nawn lo. Hua tengah mi gam khat pana gal uk in, deihtaka thu a gen nop le mi gamah a va pai uh kul hi ta hi ve. Pasian zahtak lohna thaman in ah gambup supna, gambup buaina a bulpi pen thukham langpanna hanga kiamsukna le buaina vive hi. Tua ahih manin ah Sabbath thu, thukham thute khawng pen langpan ding hoih lo a, gum nuam se lua a, a Pasian a zahval dan khat a, thukham bawlbeh bawlbeh zong lah Pasian nuam tuan lo ahih manin, Sabbath man pen thei ding, thukham man pen thei ding, Pasian deihna zahval, a Pasian zahval a, a thukham le a Sabbath bel pahtawi zaw lo ding, tua zong thupi hi. Khat veivei a Sabbath lamah pang lo liangin Pasian zah a gen kha thei mawk i ve, ei zong a Farisaite bang dedek. Tua ahih manin ah tuni in ah i sut nop a bulpi penpen in ah Pasian lo pen a mawkna kilkel taktak hi lel hi hang. Tua ahih manin ah Pasian bulphuh ding hang a, amah i itna i lah theih sunsun pen thukham le Sabbath mah hong hipi pen ding. Tuate sa siang sa nin cihte pawl le ei hih theihna zah, gamtatna tawh vangam thalawh a ci bel hi khang, ei hih theihna zah, Topa kei hih zawhna hi ciang hi ei ci-a hanciamna bel kisam tham hi. Hanciam kei mawk leng nupa nangawn maw, a it siam a siam kituh lehang a siam penpen gualzo toto lel hi. Tua mah bangin ah biakna khawng ah zong a hanciam kituh ding, thasial lo ding ci-a la i sak thu i gengen pen tua hi ve. I hanciam thaman hong om. Topa Jesu in kamciam phapha, kamciam phapha a tawpnate Mangmuhna sang khat then li tul li hong gen tangtangna pen kuama thuak loh thuakna bekin kuama sak theih loh la sa thei ding pan ahi ve. Nang sang a thuakna a tamzawk manin pawlkhatte i thugen cik a, nang le kei sang a thuakna a tamzawk manin pawlkhatte laphuah in bun se hi. A thuakte a mah mui bun hi. Halleluiah. Vantung a i lapi ding pen Pasian ading le thuman adingah i thuakna ahih manin thuakna nei lo, biakinn bang khatvei zong kuan ngei se lo cih dan pen lem lo hi. Ei hanciamna kihanthawn i hih loh hang, i sepkhiatna mah, i piakkhiatna mah, i thuaknate mah, mi ut loh teng mah i sepkhakna, mi ut loh teng mah hong kisawlna teng le i thuakna sunsun teng bek mah vantunga i lapi ding le i kham lukhu ding hi zen hi. Hih i nik i puante tawh Pasian in hong pakta ding hi lo. Ama adinga i thuakna teng pen Pasian mai-ah i namtui i zimuai ding hi. Halleluiah. Tua pen tuni-in ah i message hisak ni. Sabbath thupi mah hi, thukham thupi mah hi. Ahi zongin Pasian nolh ding zah a Sabbath lamah Jesu sangah a Sabbath thupisak zaw ta leuleu ahih manun Farisaite in mat ngah lo hi. Tu huna pawlkhat leuleu in a Jesu thupisak leuleu in Sabbath pen sikcip leuleu ahih manin mat ngah tuan lo hi. Ei pen in nambat khatah Jesu, Pa, Ta, Kha Siangtho koih ding hang a, tua teng it theih tawpa i itna pen thukham le Sabbath le i gamtatna tuamtuamte tawh lak ding hang a, Topa hih pen nang sang ka thupisak zawkna hi lo ahi, nang kong itna zah ahi ci-a hanciam to ding hang a, Topa maipha a mute i hih nadingin Jesu min tawh kong hanthawn hi. Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam ei le guai, khut beng ziahziah nei le. Tuni tak chairman pa tungah i hun i vai khempeuh ap kik leuleu nin, zinglam ciangin a ki-apna bawl kik ni maw. Tuni pen tua zah ci nei, lungdam ei. Topa na ephod sermonte maw, thupi mahmah hi na, hihte pen a diakdiak in ah ei nguak om ciang, ei sang tamzawte kiangah i om tak ciang na i thalak nading ahi mahmah hi maw. Kei bang hih ephod sermonte hangin ah ka omna a tha a lala hi, hihte na thang khauhsak hi. Tua ahih manin ah tuni a i zak thute na nuntakpih a, tua banah mite a dingin ah a gensawn theih hi nadingin ah biak Pasian in ah thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah a tawpna ci-in ah tawpna thu ken ngen ning maw, i vekpi nadingin ah no zong na lungsim uah ngen un la, ken a ngen khen ning ei. Vansang val om kong biak uh Topa Pasian aw, nong hehpihnate kicingin tuni a kong thum kong ngetnate nong dawng a nuamtakin ah ka hun ka vaite uh nong gualzawhpihnate lungdam thu hong ko ing. Topa, tuni a ka zak uh siapa hong gen thute, Sabbath thu tawh kisai, a bei Sabbath thu tawh kisai a gennate ah hihte na lungkakna le telkhialhna om het lo a, Topa, nangma thu sungah Topa Pasian aw, kitel semsemna ngah thei nang thupha hong piaksak ta in. Tuni lai kikhawm mimal kim ciat tungah thupha hong pia inla Topa, lunghiangna om het lo a, nangma thute lungngai a, Topa, lungsim khentat siamna thuphate hong piaksak inla, hihte na ka nuntaknate uah zang siam a, Topa aw, nangma thu a thei nai lote kiangah gensawn theihna thupha, kha lam kilam sakna thuphate nong suaksakna hong gen inla, Topa, ka siate uh zong hih hun sungah Topa Pasian aw, nangman kem zel ta in. Tu-in ah kikhen ding hi ung Topa, tuni-in ah ka ciah nang lampi lamkalte ah ka tuang ding uh mawtawte kipan ah thupha hong piaksak inla, lamrok le kimat kihente om het lo a, inn lum lo lum ka tung nang thupha hong pia inla, zing ciangin ah Topa, na hun hoihte nong piak kik nang deih in, hih thu khempeuh muan nang sunang ni lo ka Topa Jesu min suang ngen Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei. Zing ciang kimu kik ni ei.